Hamren arat tumnon po anta kemisena towar cihelat long lelang. Sonsi nijang Karbiang long headquarter Hamren rong supia long akrong tina towar ta kemisena towar kabia jokrata tum pinya nianta ningkreng ahut long lia duk barla hut tinghan langbung loksi kacehelat nang. Langdam pulute labangso Hamren rong supia long amata PWD department head rong dolo. Bonta upi kosono podluni akrong tina towar kebak along ta PWD department pensi towar keselam asai ke klempon puke thekdam long le. Hamren rong supia long kibipon PWD te Hamren rong supia long kibipon PWD department ke taun nangkang towar ke salam nang jipu ke palang pon aphan kali dedlo mapta Hamren aratum karjupon padu mate towar ke salam ji aphan sarkar pen thangnat ke dengpon avi dedlo ma laso putha Karbiang long autonomous council man ke do CM Dr. Tuliram Bronghang kupia sai klempon ji laso tengjong si langdam lo pulutang te Hamren rong supia phan ke West Karbiang long a district mate nijang Karbiang long district headquarter puamen ateng pen ke thangnat ke chingbar mate kelang mijot ason avi pin lo pudam detame hinuni aningkan tala poson inghan langbung atowar pen loksi Hamren aratum cihelat nang pup maputa ke ongdun aratum pen karjupon thu padu Hamren pen bertapang dapon Birson Ronghang News 24 Karbiang long